Cette semaine, Bob Dylan fête ses 80 ans, ce qui nous a donné envie de revenir une nouvelle fois dans Blow Up sur les rapports très fructueux qu'a toujours entretenu le chanteur américain avec le 7e art. Alors tout d'abord, il existe de nombreux documentaires sur Bob Dylan, dont ce Don't Look Back, réalisé par Don Alan Pennebaker, qui s'ouvre par cette fameuse séquence lettriste, avec cerise sur le gâteau, à gauche le poète Allen Ginsberg, qui papote, un documentaire qui se concentre ensuite sur la tournée anglaise de Dylan en 1965, avec scène de concert à la guitare et harmonica bien sûr, mais aussi moments plus rares au piano. Un documentaire enfin où l'on découvre Bob Dylan dans l'intimité de sa chambre d'hôtel et toujours bien entouré, ici John Baez, ou un peu plus tard le chanteur Donovan, venu lui interpréter quelques-unes de ses chansons. À part ça, autre document, et celui-ci plus rare, Reynaldo et Clara, film de presque 4 heures, réalisé par Bob Dylan lui-même, un film entre documentaire et fiction, où le chanteur, cette fois lors de sa tournée américaine de 1975, apparaît sur scène masqué, ou plus tard le visage peint en blanc, un film où l'on retrouve Allen Ginsberg, toujours très habité, mais aussi John Baez sur scène pour une saisissante reprise du Suzanne de Leonard Cohen. Sinon, un cinéaste, Martin Scorsese, a consacré plusieurs documentaires à Bob Dylan, déjà dans La Dernière Valse, captation du concert d'adieu du groupe The Band. En 1976, Bob Dylan apparaît parmi d'autres, chapeau blanc sur la tête. Mais surtout, Martin Scorsese a réalisé un documentaire entièrement consacré à Dylan en 2005, No Direction Home, avec scène de concert en archives et en gros plan. Et puis, il y a peu, Martin Scorsese a récidivé avec Rolling Thunder Revue, film qui revient, entre fiction et réalité, sur la tournée américaine de 1975, un peu à la façon de Reynaldo et Clara, dont il reprend d'ailleurs de nombreux extraits. Mais encore. Eh bien, côté fiction, pas mal de choses là aussi à citer. Déjà dans Inside Llewyn Davis, les frères Cohen font apparaître au loin un Bob Dylan à ses débuts. Sinon, c'est connu, Todd Haynes a réalisé un film autour de Dylan, I'm Not There, où les personnalités multiples du chanteur sont incarnées par différents acteurs comme Christian Bale ou Cate Blanchett, qui personnifie le chanteur au moment de son passage controversé à la guitare électrique. Enfin, c'est prévu pour l'année prochaine, un biopic sur Dylan est en préparation à Hollywood, avec Timothée Chalamet dans le rôle du chanteur, ce qui nous donne déjà des envies de recut, comme ça, pour voir. Well, it ain't no use to sit and wonder why, baby. Even you don't know by now. Mais à part ça, eh bien, Bob Dylan, le vrai, a parfois fait l'acteur, le temps d'une scène dans Catch Fire de Dennis Hopper, en improbable artiste contemporain, adepte de la tronçonneuse. Ou pour un rôle plus conséquent dans Masked and Anonymous, film qu'il a coécrit, où il incarne un vieux chanteur qui ne paye pas de mine au fond du bus, avec son chapeau, aux côtés de Giovanni Ribisi, puis qui présente nettement mieux, une fois sur scène, entouré de ses musiciens.
to fail. There's some people that... Enfin inoubliable, Bob Dylan est évidemment apparu dans Pat Garrett et Billy the Kid de Sam Peckinpah en énigmatique alias pour quelques dialogues mythiques comme celui-ci face à James Coburn. Who are you? That's a good question. Un film de plus rythmé tout du long par les compositions originales de Dylan. Un exemple qui nous fait penser que d'autres films ont été rythmés par des compositions originales de Dylan. Par exemple, en 2000, Wonder Boys de Curtis Hanson, la chanson Things Have Changed, Oscar de la meilleure chanson à l'appui. Ou encore en 2010, My Own Love Song d'Olivier Dahan, la chanson Life is Hard, interprétée par Renée Zellweger, accompagnée à la guitare par Forest Whitaker. Mais enfin, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons, disons historiques, de Bob Dylan ont été abondamment citées au cinéma. Des chansons de Dylan écoutées en voiture par Johnny Depp dans Las Vegas Parano. Ou écoutées en roller par Émilie Dequesne et Nicolas Duvauchel dans La fille du RER. Ou écouté en bateau par Steve Vandelune dans Soul. Mais aussi des chansons de Dylan écoutées au jukebox pour boire et chanter dans Au nom du Père. Ou écoutées sur cassette pour trouver l'inspiration pour le peintre Nick Nolte dans New York Stories. Ou encore écouter sur CD pour danser seul dans Les Fantômes d'Ismaël. Ou écouter sur iPod Girl from the North Country en duo avec Johnny Cash pour danser à deux dans Happiness Therapy. If you're traveling in the North Country Fair, where the winds hit heavy on the borderline. Un duo Dylan-Johnny Cash qui nous fait penser que parfois les titres du chanteur ont été réinterprétés au cinéma par Johnny Cash justement, qui récite les paroles de Highway 61 Revisited en ouverture du traqué de William Friedkin. God said to Abraham, "Kill me a son." Abe says, "Man, you must be putting me on." Mais aussi le Just Like Tom Phelps Blues de Dylan, revisité par Nina Simone dans Seaberg avec Kristen Stewart. When you're lost in Juarez, and it's Easter time too. Et puis Maggie's Farm, revu par Rage Against the Machine dans le générique final de Very Bad Cops. Sans oublier dans Forrest Gump, Blowin' in the Wind, chanté par une Robin Wright peu vêtue. Mais encore, et bien comme souvent, les chansons de Dylan, très ancrées dans les années 60, sont fréquemment convoquées au cinéma pour contextualiser, et notamment A Hard Rain's Gonna Fall, parangon de la chanson contestataire, entonnée par exemple par des opposants à la guerre du Vietnam dans Pentagon Papers. Sans oublier The Times They Are A-Changing, qui rythme le générique des Watchmen, passant en revue tout un pan de l'histoire récente des États-Unis.
et un générique début qui nous fait d'ailleurs penser au générique fin du jeune Karl Marx de Raoul Peck avec la chanson Like a Rolling Stone qui rythme de saisissantes images d'archives. Bref, si on ajoute la pochette de l'album The Freewheeling Bob Dylan, refaite en live par Tom Cruise et Penelope Cruz dans Vanilla Sky, mais aussi l'album Blonde on Blonde, que l'on découvre ébahi dans Presque Célèbre, et que l'on conseille en magasin dans Haute Fidélité, on peut dire que Dylan est partout pour planer Knocking on Heaven's Door dans L'eau froide d'Olivier Assayas, ou pour planer toujours The Man in Me dans The Big Lebowski des frères Cohen. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, et même plus que d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Bob Dylan au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par Hurricane Carter de Norman Jewison avec Denzel Washington dans le rôle du célèbre boxeur Rubin Carter, emprisonné à tort dans les années 70 et soutenu à l'époque par de nombreuses personnalités comme Mohamed Ali, Ellen Burstyn et donc Bob Dylan, lequel lui a consacré une chanson, Hurricane, qui bien évidemment retentit dans le film, et plus précisément lorsque Rubin Carter, en prison, décide d'écrire son autobiographie. Champion of the world. Now all the criminals in the coats and their ties are free to drink martinis and watch the sunrise, while Reuben sits like Buddha in a 10-foot cell, dead innocent man in a living hell. Is that the story of the hurricane? But it won't be over till they clear his name and give him back the time he's done. Put in a prison cell, but one time he could have been the champion of the world. Notre numéro 4 est une évidence, Pat Garrett et Billy the Kid de Sam Peckinpah, un film assez connu où retentit le célèbre Knocking on Heaven's Door lors d'une scène clé que nous n'allons pas vous montrer pour ne pas trop divulgacher le film, alors choisissons plutôt quelques instants avant l'évasion tout aussi mythique de Chris Christopherson à cheval dans la rue principale au rythme de la chanson Billy sous les yeux même de Bob Dylan. There's guns across the river aiming at you. Lawman on your trail, he like to catch you. Bounty hunters too, they like to get you. Billy, they don't like you to be so free. Camping out all night on the veranda, dealing cards till dawn in the hacienda. Up to Boot Hill, they like to send you. Baby, don't you turn your back on me. Notre numéro 3 concerne Robert Guédiguian et plus précisément l'un de ses films récents, La Villa. On y retrouve ses actrices et acteurs de toujours, Ariane Ascaride, qui retrouve Gérard Mélan, puis qui retrouve Jean-Pierre Daroussin dans La Maison familiale. Ma petite sœur, ma toute petite sœur.
Un film sur le temps qui passe et sur une société qui change, avec des forces de l'ordre qui surveillent la côte pour repérer les bateaux des migrants, mais aussi les promoteurs immobiliers qui parcourent la côte pour repérer les affaires juteuses. Alors du coup, le retour nostalgique au passé sur le I Want You de Dylan et sur des images d'un film Kilosa, réalisé par Robert Guédiguian avec les mêmes acteurs 30 ans plus tôt, avec ce constat: c'est très très beau quand les cinéastes utilisent certains de leurs films anciens comme des archives pour montrer le temps qui a passé. I want you, yes I want you so bad, honey I want you. Now my fathers, they've gone down, true love they've been without it, but all their daughters put me down, cause I don't think about it. Well, I return to the Queen of Spades and talk with my chambermaid. She knows that she's not afraid to look at her. She is good to me and there's nothing she doesn't see. She knows where I'd like to be, but it doesn't matter. I want you, yes I want you so bad. Je forme le maître peine de poursuite. Now your dancing child with his Chinese suit, he spoke to me, I took his flute. No, I wasn't very cute to him, was I? I did it because you lied, because he took you for a ride, because time is on his side, and because I want you, yes I want you so bad, honey I want you. Notre numéro 2 est L'évidence de l'évidence, Easy Rider de Dennis Hopper, et donc la chanson It's Alright Ma, composée par Dylan, mais chantée par Roger McGuinn, dans les derniers instants du film. Une scène où tout dit le drame imminent, les paroles de la chanson de Dylan, mais aussi le ciel crépusculaire et le montage qui n'avance plus, qui stagne, comme si la machine, moto et pellicule, était maintenant enrayée. Darkness at the break of noon, shadows even the silver spoon, the handmade blade, the child's balloon, eclipses both the sun and moon. Do you understand? You know too soon, there is no sense in trying. Pointed threats say bluff with scorn, suicide remarks are torn from the fool's gold mouthpiece, a hollow horn plays wasted words, prove to warn that he not busy being born is busy dying. Temptation page flies out the door. You follow, find yourself at war. Watch waterfalls of pity roar. You feel to moan, but unlike before, you discover that you just be one more person crying. So don't fear when you hear a foreign sound to your ear. It's all right, Ma, I'm only sighing. Enfin notre numéro 1, Saint-Vincent de Théodore Melfi bien sûr, film peu connu mais qui contient pourtant une scène amenée à entrer au panthéon des plus grandes citations musicales de l'histoire du cinéma, avec le générique de fin du film, Bill Murray, plus désinvolte que jamais, qui va arroser les plantes sur le Shelter from the Storm de Dylan, mais pour bien en profiter, plaçons, une fois n'est pas coutume, notre générique de fin à nous, avant l'extrait final, voilà. Les titres des films, les réalisateurs et réalisatrices, les ayants droit, plus 2 ou 3 autres choses, voilà,
Et donc maintenant, ouvrez les guillemets, Bill Murray et Bob Dylan qui vont si bien ensemble, en toute liberté, pour l'éternité. 'Twas in another lifetime, One toil and blood. when When blackness was a virtue, the road road was full of mud. I came Came in from the wilderness, a creature creature void void of of form. form. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. And if I pass Pass this way again, you can rest assured. I'll always do my best for her, on that I give my word. I smell this cigarette, asshole. Men who are fighting to be warm. Come in, And she said, I'll give ya shelter from the storm. Not a word was spoke between us. There was a little risk involved. Everything up to that point had been been left left unresolved. Try imagining a place where it's always safe and warm. Come in, she said, I'll give ya shelter from the storm. I was burned out from exhaustion, buried in the hay, poisoned in the bushes, blown out on the trail. Hunted like a crocodile, ran she was born. Come in, she said, I'll give ya shelter from the storm. Suddenly I turned around and she was standing there with silver bracelets on her wrists and flowers in her hair. She walked up to me so gracefully and took my crown of thorns. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Now there's a wall between us, something has been lost. I took too much for granted, I got my signals crossed. Just to think that it all began on an uneventful morn. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Well, the deputy walks on high nails and the preacher rides him out. But nothing really matters much. It's doom alone that counts. And the one-eyed undertaker, he blows a futile horn. Come in, she said, I'll give ya shelter from the storm. Newborn babies wailing like a motor. An old man with broken teeth, stranded without love. Do I understand your question, man? Just your question, man. Is it hopeless? Alone? Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. In a little hilltop village, they gamble for my clothes. I bargained for salvation, and she gave me a little dose. I offered up my innocence, got repaid with scorn. Come in, she said, I'll give you shelter from the storm. Well, I'm living in a foreign country, but I'm bound to cross the line. Beauty walks a razor's edge, someday I'll make it mine. If I could only turn back the clock to when God and her were born. Come in, she said, I'll give ya shelter from the storm.